Olen Eesti sisulojaustus YouTube, kodaniku nimega Oliver Hollo. YouTube kanali nimi ise on Eest Magics. Ja tegelen mänguvideo tootmisega. Olen sellega tegelenud ise juba 6-7 aastat, eesti keeles 3 aastat. Mu kanalil on siis praeguse hetkega 28,7 000 subscriberit. Ja videoid teen ma videomängudest, täiesti erinevatest. No peamiselt ma teen ikkagi Minecraftist, Raftist, vahepeal Fortniteist või Robloxist. Vahepeal ma isegi ei tee videomängudest videoid, vahepeal ma teen bloge, eriti kui ma kuhugi reisin. Vahepeal midagi teist erakorralist, mida pole varem teinudki. Nii, siin on minu siis töölaud ja nagu näha, siis siin on mõnusad kõrvaklapid, et loomulikult häält kuulda. Mänguhiir, väga-väga mõnus mänguhiir, valiti isegi veel aasta mänguri hiireks. Ja kui liikuda nüüd natukene juba sisulooja elu tehnika poole, siis siin on loomulikult mikrofon, millega ma lindistan oma häält. Loomulikult siin kõige-kõige silmapaistvam on siis kaks ilusat LED-valgustit. Mu nägu oleks loomulikult klaarim, YouTuberil omane, ka siis tema parim sõber, ma enda kaamera. Antu olukorras mul YouTube'ile ei ole mingit raskusi esitatud, pigem vastu pidi, just on kergem, olen kodune, selle ajaks on mul rohkem aega, aga mis on muutunud, on pigem minu jalgpalli mängimine, et sõpradega nii palju kokku ei saa ja satsi kokku ei saa. Olen leidnud uue hobi antud olukorras, milleks on siis jooksmas käimine. Kindlasti ma tegelen ka sellega siis, kui olukord on läbi. See on mulle hakkanud meeldima, huvi pakkuma rohkem kui varem. Praeguse hetkega tegen YouTube'iga kindlasti rohkem kui varem, sest et mul rohkem aega. Aga üritan ka edaspidi, võinikult tihti sellega tegeleda. Ja siis praeguses olukorras, kellel on oma lemmikhobidega raske tegeleda, siis ma soovitan neil proovida uusi hobisid. Nagu minagi leidsin enda kõrvalt siis uue hobi, milleks on siis jooksmine.